Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 31 tarík August 2022. Azadi TV r fúañti añí Najwa Hussaini. Bidecór hóbor. Israilor zalem hókumote Gazar modot gorá de dhaáiyor maincóre 6 bosórolla diyé ziyól. Racia ar Yukrainor mazé larái cúru óibar baade foila bar Yukrainor hána finar jaház foóñiccé Afrikat. Afgánistanor thiañ foicár hálot loiré decór 6 miliyon am manúic ókkol rator cíkar óibo hoór UN e. Hóboror tofsil. Lagatar Israilor zalem fóuj ókkolor hámla loiré Filistinor am manúic ókkol bicí dukkót asé. Zere Israilor zalem hókumote Gazar modot gorá de dhaáiyor manúic uggwáre 6 bosóror sáza diyé hoói officials ókkole midiyare zanaiyé. Israilor zalem hókumote gelde hoó ek bosór lóti Filistinor am manúic ókkolore duk dibolla lagatar dhoilla bodhoilla policy ókkol nelat asé. Mongolbare Israilor zalem korte Amerikar modotor dhaáiyor director Muhammad Al-Halabire aró 6 bosóror sáza jari goijjé. Zere Israilor kortor report mozin Halabiye Hamasor dhaáire thiañ foicár modot goijjíl hoói híbar uore elzam lagaiyé. Gelde hoó ek bosór lóti Filistinor am manúic ókkolore lagatar Israilor zalem hókumote dhoilla bodhoilla misá mamla loiré sáza jari gorér. Zere Filistinor am manúic ókkolore basaibólla duniyar hókkor dhaáiye lagatar Israilor zalem hókumotore nizor hóraf pabondi ókkol tuli felaibólla macuwara diyat asé. 2016 salot Israilor zalem fóuj ókkole Beit Hanun Reis bordaror dháke Muhammad Al-Halabire Gazar mamla loiré giriftar goijjíl. Zere Halabiye 50 miliyon dholar thiañ Hamasor dhaáire modot goijjé buli misá boyan der. Human Rights Watch or report mozin 2016 sal lóti lagatar 6 bosóror uore Muhammad Al-Halabiye Israilor ziyólot accíl. Zere Mongolbare Israilor Supreme Korte aró 6 bosóror sáza dibolla feisla goijjé hoói Israilor officials ókkole zanaiyé. Racia ar Yukrainor mazé larái cúru óibar baade foila bar Turkir hókumotor modot loiré duní decór officials ókkole gundumor supply thík rakíbolla deal sign goijjíl. Zere World Food Programme or report mozin Yukrainor gundumor jaház Afrikat foóñiccé hoói midiyare zanaiyé. Racia ar Yukrainor mazé larái loiré duniyar dhoilla bodhoilla takotwala dec ókkole nizor tijarot solaibólla bicí duk far. Zere gelde 40 bosóror tarikót duní decór mazé maramari loiré Afrikar tijarotor hálot bicí nazuk óiye hoór maher ókkole. February macór 24 tarikót Raciar fóuj ókkole Yukrainot hámla cúru goríbar baade foila bar 23 miliyon tonor gundumor jaház foóñiccé Ethiopiyat. Zere soledde hálot saiyóre aró gundumor supply baráibolla WFP ye duní decór hókumotor fúañti hotá solar buli hoiyé. World Food Programme, WFP r director David Beasley r statement mozin soledde Racia ar Yukrainor mazé larái loiré Afrikar dec ókkolor hálot bicí nazuk óiye. Zere maramari loiré Ethiopiyar 20,40,000 am manúic ókkole hána finar ar zoruri samana loiré duk far hoói nizor Twitter postot likké. Raciar fóuj ókkole Yukrainot hámla cúru goríbar baade gelde 6 mac lóti Black Sea portottú duniyar dhoilla bodhoilla dec ókkole nizor jaház difarai nofarér. Zere Julai macót Turkir modot loiré UN e gundumor supply thík gorí faijjé. UN's World Meteorological Organization or report mozin gelde 40 bosór baade soledde Racia ar Yukrainor mazé larái loiré Afrikar dec Ethiopia, Kenya ar Somaliyar tijarotor hálot bicí hóraf óiye. Zere emdadi modot ókkol am manúic ókkolore di nofaille hálot aró hóraf óit fare hoói huciyari diyé. 2011 salor August macót Amerikar fóuj ókkole Afganistanottú dái zai baade Talibani hókumot loiré decór am manúic ókkolor hálot bicí nazuk óiye. Zere UN Humanitarian or director e soledde Afganistanor hálot saiyóre zoruri thiañ foicár modot dibolla duniyar dhoilla bodhoilla takotwala dec ókkolore aroz goijjé. UN Humanitarian or director Martin Griffiths or statement mozin Talibane hókumot loibar baade duniyar takotwala dec ókkolor pabondi loiyóre Afganistánor thiañ foicár hálot bicí nazuk óiye, zere 770 miliyon dholar thiañ foicár modot Amerikar hókumote dibolla sar buli hoiyé. Siyasi maher ókkolor boyannama mozin gelde bosórot Amerikar fouj ókkole Afganistán eri zaibar baade Talibanor hókumotor tijarotor hálot bicí nazuk óiye. Zere United Nations, UN or report mozin soledde hálot loire 39 lak am manúic ókkolottu emdadi mododor bicí zoruri óiye hoi dahaiye. Amerikar fouj ókkole Afganistán eri zaibar baade Talibane hókumot loiyóre decór am manúic ókkole baror decór sab ar pabondi ókkolor zoriya bicí duk far. Zere United Humanitarian or director or hotá mozin 154 miliyon dholar thiañ foicár modot bicí zoruri óiye buli hoiyé. Talibane hókumot loibar baade Amerikar hókumote Afganistánor miliyon miliyon thiañ ókkolor uore pabondi jari goijjé. Zere Russia ar Chainar hókumote Talibanore thiañ foicár bicí modot gorér hoi midiyar riportot dahá giyé. Aijjar hóbor eddur, ar sóiyi thaimor uore sóiyi hóbor faibálla añárar YouTube channel ore subscribe goró. Ar dhákottu asé de bell icon ore sibi do, ar añárar social media page ókkolore follow goró. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.